Ouais. Vous coupez vos micros. Pardon, on coupe le micro. Coupez vos micros, on est déjà en direct. Kwezi watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hadani ngamtaho zisamaha zahan akaya umpango unu kati kwa zahandani sahanda tiupua tiuveha savil risanga sina bientôt sarar inundize ikhtilafi tekniki ya usana ni parise o wanama watukufu ikao tiwalalika ba tkalika wanama wenchi imanga munao uwashinda wa Suliban di mwana ma Lefan Sambi kaunga mumjuao wa ima yeujulwa ha Abu Bakar Said Abbas yamini mwana ma Ahmed Burhan ikawini wakati na mtaha yeusana ajirande disponible mduka kajakara mwe afish shatim rejoigne à la dernière minute ili ashinde ya jibani rifanye mahadithi ya yamani yasi Fahardin Said Abdu yana problem ya technique ya ushinda ya dunge emission ya mwana ma Mohamed Barouf aussi hai haizo ngamtaho wanama ikaunga mlungao mjokaya emission ya hatu inu mission spéciale rikaza hashizungu les mensonges de certains membres du régime sur le cas de Sambi arjut sana le panzar jobit savan
wanama watukufu na waparavani haina mrikao ngujua ukaya ya serikali wafanya montage no wamfunge sambi gujozone savani gamjua ukarangudo mfungwa hahe harima residence surveillée harima détention provisoire na baha yale harima détachement illégal kabati hata wakati kao owandu wajua sharia wakubalie ukaya ngabo fondement juridiki ya hezenongo hizo haizo manama Abubakar leo handanini ureseveo harma e plateau ya hanguini amjokaya wa nduwenji waridungao wajua ukaya wewerenga fungu harma zerezo ili woneseze fikra za haho zendao kinyume nezi ya kifujari yendao na urenga mateka NTR wewe hanziha haku harima eka ya hesi 20 economic wewe hanziha haku harima domain zindwaji harima ze vidao za hali za hao wenjingwa juao e parcours ya hao sina hamba ujipresente baba kamajo mwana ma Abubakar uonese henam na ujuao zenrabo zinji ikaonga zambishi hao harima umfungwa wa sambi no harima S20 economic kamhuniko Abubakri utende ulaulie letengwe baada yabo watake henam na hiyo marhaba ewa yabo wanama watukufuka wo unda nani bahati ya wananaba ni maswali yanu iliri tarwemba go wengwe amandoni ngandumwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amandi hili mwanama ya zioni sababu ukayabo mbarasi wandukao sima sensible haku haruma dhulma wano sitima sensible haruma izimunda usambi chasisi wandu sensible haruma dhulma eno wakatira unakangwa fanya hao dhulma bahanu suhima iliri woneseri wanie dhulma hiyo itifanyishie au kabanu yemfale othde mfamau dhulmi hole usambi dhulmi hole usalami et les autres menge tukisha maudu yujoko dhulumishi handani ebenge wankore le wanai ngilazmu le ukabanu kartar mankomba ya ujifai mwanadamu shangardu ngarwana una dhulma aliona ukangifanyisha ebenge hamadi hili mwanama ila rifiansa yokaani ataki la namna kao hili nilio niliwao paraporo ya et dossier à histoire économique mimi et dossier ino ti classé en 3 parties et dossier ino ngabo yelwa wiyo ngabo yelwa ya histoire économique ngabo ye contrat entre les gouvernements ya Comori les gouvernements ya Émirats Arabes Unis ngabo ye gestion ya hefon ya hema pesa ya habanu eheli ya rumishiha amdani hama e dernière catégorie et dernière yo de lo ya filsho wa Comoras parce que Comori heli rangao rihuziwa erifu hinri bora huziwa erifu hinri donc amdani hama yo de préoccupation lo wa Comori abaka donc kama na kwanza na beheli yo hinri mana kwanza mbele heli yo ndukaya banu wandu wafanya zendrabo zinu walenge hata watahe preuve wajone zendrabo za hao zinu hata kwa tunda abasa ngwareje iyo waje wakwizelwa na banu yelwa waiti mwanadamu yelwa shinu hindu badala kelwa inifanywa abayo hende siwani mwanadamu shamano yelwa yotimbi shanga tahori justice elwa irumilwa inamna ya ladhimu yo le premier point ikalwa inu janga rakwize wandu harumwa elwa ya ladhimu ya kwize wandu inu lwa ivote wane ma député inu lwa ijai validewa ni cour constitutionnelle ngeko wasuli sambi donc yabole woyinu keja kula zimukaya ya wemru ya ko promulguer loi wonde subise ize conséquences za loi chamungi lazimu makungumanya onti pia zinstasi zozo mbili wondo subisera nzi loi parce que uwo mwe daula izo instance ya jazimundra yabo harumwe sharia ekeza instasi zo sasi kubalize ndongo abuzi sasi rongolo wa Komori yaboye ngondo yambo kaya atanke representa wa nation ngamkubali zendongo mani present ya zosini izo ndizo yafanya amga harumwe kote hiyo amana kwanza na beheli yo hindi kwanza na beleo hakale umushia wale porado bihafi salimu hafi leo inu wareje harumwa elwa ngwazambo kaya wapenya haumenyefu harumwa elwa ilaja ça veut dire ngwajo huja holi kwa tu par sa preuve harumwa la accusation za détournement shango joja watakelwa waonesokaya ye mruoi keja kustahiki kelwa ilifanywa ngalawa nao donc izo ndongo kangwa nzo aji watakabasa yo ni maana kwanza ni classe babi
et abili donc et contrat ya entre Emirati na Komori banu sambi kaja kuhuza passport zinu mwanadamu na mwanadamu inu mkataba wansi nansi yensi ya Emirati wakawajangaje ya ukaya wodo wajo identifie wa respecte ye cahier de charge yakafanyiwa wa identifie wandu walazimu wa beneficie e programu yinu ya wale wa yinu ekaba jabwa njia terroriste hamade heli zambao haukaba jabwa njia mdutina dini ya Islamu abo yo foti ya hula choti foti ya hatu parce que wondo hamba wondo alone gara ya wandu wa hawa wanika use passport ngalewa nao donc ya heni ekaba njia shakar masengo hizo ya boye itaemira wondo wa respecte halafu sisi nga itakumuru wango na confiance na itaemira abo lazima leo yinu zinongwa tufanya ita watu wazinike confiance yabo mana kwanza ndeje yabo hindi kwanza ndeje yabo hokaya vanu relewani hokaya haina lungo zifanyisha hao madoni luwa zifanyisha hao madoni hao programu barnamaji yote to shinda ya to waze problemu joka ya harumase lungo zlapia shaini yo hamba lancement yabo ngari lanceo au fira mesure ngarjodo amande no adopte selon heze situation yabo kwanza na bejiabo ukaya wakati sambi ya ja presente we programu hinu yemfaume mkueti de ya pusi za sambi basharkiwani holi honde mikataba ya zemirapia ni Komori ndo hama sambi kaja joka kafanyia confiance mfaume mkueti yabo ndo hano ya koja ya mrenge ya mabio kaya abanga mutashio mru ya jende mbio ya programu hinu haya mabio kaya mrongo mwamini aimboy ngani mwamini hampuliaye hende badala ya henda ya wende yakufanya intermediaire yende yakufanya des relations entre hizo mikataba ijomkinishia yombi c'est vrai ijomkinishia sha mtuta amru hamadul kamali au hafi ya bekaya c'est pas possible non ngasi en Europe ngari wanao kanga bunrunguza eta hazi za serikali zojoni kwa societe privée zifanya hata wajeni alwana donc yote aibu hata abo yo deja amekote hiyo upande wa hema pesa vanu vulkamali hau hafi leo haone sokaya e mapesa ya kulazimu yake 200 millions yaje yamri hanga yo 105 millions yabosa na boye yanziwa 200 millions shoma hanu ya jitrompe o dobanda kanzaneleze okaya vanu inu barnamaji kao yo evolue izo jitrompe o wakati gouvernement hazole sandro kaya sambi hamanandaena bashatwani hasababu dizo wakati gouvernement wajawa wa hundo kaya basharkiwani gena wananzia wahe yanzo yabire sambi haja hamblock badala sambi haja hamblock emandahe hisa haruha vahewanu yakandaena kwa mwekili luna mamadu wacha warengensi yakwa dajobulia basharkiwani endelee bao shawa mbloke bao ondo bahano koja wa créer ye konti ya histoire économique haro banque centrale halafu ye offre wakatila wanwaja ono ngio important badala koja ono ke offre ngio important wakati wa koja wa hizi passport olio ya 3000 euros par passeport wafanye 4000 euros ya wakati wanwaja wafanya 4000 euros abuke elmonta ke nordika ye 200 millions na bo wenjezwa 1000 euros par armaina teti ngarle wanao ono bahanu kao bwanwa jawenjeza ye 100 euros harmai 3000 euros yafanya 4000 euros do bahanu monta ya kwasili ije 300 millions 5 ngalona anafondo bahanu zulkamali ya jarenge kwa hiyo yanzeone sokaya balaula mkati yo sambiani kiwa na bala sambiye hakauhuza ize passport ha 3000 euros yode heli pre demande ya commandoni chewe demande ya ja évoluer wanwa kangyo important wanwa demande kano abahana riheze ya waba hangilazimu zikalkuliza za zulkamali za dise a partir ya changement ya prix alwana donc ngekatila ya jado hambasha habeze haujinga hende haba akize sambia ukaya hanikiwa pot 20 ya 105 millions alwana donc halafu mimi ezantesa ndo kaya vanizo na elewa leo harumaye ze conferences za fanyi wale onzwa ali conference ya Salimu Hafi wala bwana nyasi wala demrika au hamba ukaya haono salami yenja msirini ye distribute arm wanrende wafanye kodo ngena ze video ngena ema foto hata yeye ndiye kwa kutambaza
zenongozo pia hazamba ihanywa Salimu Hafi hamba ukaya l'hôpital ila iwoho mtamndu iwoho maka ya kwanza wahane makatari mustashfa al-Jasm kwa mustashfa al-Jasm hamba ukazi lanrabo zilaka itu finanswani Katari shelange finanswani group wanzo afanye blanchissement d'argent ngarle wanao Salimu Hafi wende mndu yazamba nzuani ukaze video ngizo yao ya ukaya ngujuo ze banki Zambia ihema pesa ngujuo ze mouvement ngasidingoro harme bankini ze njia harme bankini yode hela kwambe hanani ngasidingoro harme bankini leo ze njia harme bankini. Ma question aujourd'hui si hama Komori ilona zurufu yani ilona harma tabu za maisha walona mwanadamu ikao selon eux ngu détene 990 combien millions de dollars ngalona selon eux emruo yote sawana pia gashi emruo wosawana block nzima ya gashi emruo yoratswa bahanu afu emruo ekaratswa bahanu hapa kaninga ni makonvenkio kaya kweli mruo ingene mapesa yangu hata ngamjoze banko bahanu ziliyo ezilon zero hore masambi minoti mwajiri jet privé mtaiko frofor mrenge sector reka FCD reka gendarmerie reka amfagi mjaze avion mwendo mahala ze banki zenu ziliyo sambiende ya retire mapesa mtamaze proforofori mjeza mhili e problemu leo hili deja ngandora fanye 2 ans ke Salimu Hafi hambaze dongo hizo 2 ans e mapesa ya bloke ngayo yimu eske ninyi bwa Komori ngamkubalio ku wangu wendo wemea rali jana na bongo unazuhikumeza hao eske si possible eske ninyi bwa Komori mloma la honi hani ngabo ya jokana rali shiwi kosandukuni ende adome arali jana na jirani c'est pas possible que lazima Komori mwele kazi nurabo unum sasa inu namna ya ukalewo yinu wajiwarga zemato warabie rabo wafanye msajaja ha projet za hao walonizo ebenge hao kazaki fubanu tijorengawo wakati pia na mamiche nimwambia ni ukaya omkonti wa Salimu Hafi leonzuani ilange lazima mjue choko dunga bala hakezi choko dunga bala izunga choko kanziro haukahindi Salimu Hafi hakaonzaje mwambia nukasambie mwizi nanga mjoka mwizi yefungwa eshere kasambi hafungwa mtijoja mjuha gelazima mwele kasambi hahidi gelazima kesambi ngijokiria roa horiho sambi ola mkodo mjua kaola fundi changa bonongozi jimtozi jua zaha hisavedir hako huja ya denegre sambi usoni mwa wanzuani eshela hena mezuri nziro jore ngwa maudu irenge wa sambi wanzuani wati jore yajise haukango wa makonvenkio ukaya sambi harendembi ngilazima tula adabu la de message ya kwanza beheba laba ila lavage de cerveau hakola vo wanzuani hena tohunda sambi so wanzuani wakubalukaya kweli zote zitahiki zihunde sambi parce que afanya matata ila do objectif shanga bonongo bala ya zamba kwa ngizo danger mwe mesha hebala ngani mabioni Salimu Hafi haba ukaya sambi here wa mapesa harma maleti Komori harudi wai haji contredize haba ukaya banu ranzi 2000 le 11 mars ila 2000 Marekani yaremwa ye dunia kamili wakubaliana ya ukaya kabati ruhusa za mwanadamu roha na mjuma 10 million za cash ay 10,000 euro mwanadamu kanojo nja harmavyo ya dali mjuma 10 million euro ay 10,000 euro yede ya hamba wa Salimu Hafi yemru ya tujojo dali 10,000 euro ya je Komori hadali ya valise ya mapesa itone sabuji haja Komori yo 1 wai hamba kaya c'est pas possible mru ya je Komori ya pashie ya dali plus de 10,000 euro shahabite na hamba ukaya ngabo mru rasambi valise ya mapesa ketu julo sabu ngalo nao yo 1 ye 2 kayo danger tseno sonima kayo kija kula zimuyambi shahaulu la dawahi hazamba hamba ukaya sambie mana ya tubuli waenda ya trete Tanzania duka hatinzibie harma harengebie ya class economique halafu bo wanduwa wima dola ya Tanzania wanakasambi harengebie ya class economique wamba mruati jahunu karoshda renge responsabilité ya ça veut dire hakwanza ambe ukaya abo sambi katimade boyanga place économique cheko lazima yarenge premier class dari boyalo made lazima yarenge hirihu tijokana nafasi ya lale hadi wazuka ya banu sambi wakati made utuloma blankari cha sambi banongu jimilio hende
wadada hatu wabahiza wenda wafanya za traitement ailleurs watu torenga ziri za première za économique kwa watu ngorenga première classe ngalewa nao donc ebenge mimi engemi de mwana wa sambi emengemi mdu karibu na sambi engemi mdu rajani daili sambi sijuanzi habarua nibeshe mwanama Abubakar rahauti fanya ze proposition wajo zifanya harima ye situation inu huonesa oudo huonesa le picha la hea ferinu namna ya serikali waivarilia zendrabo za hayo huonesa ye namna ye lua ambrefu yafanyishiha huonesa ye namna daula wafunge mikataba wana sambi wajobidi wa jere aferinu ndaona huonesa nusu ya hezendrabo ya hoa mivu ikao Salim Hafi nguzoneso nane anketi ikao Dhulkamali ya uparanio haukaende mbaba wa hayo ikao rijua ze contradiction za tilo harma anketi hiyo inu ambao anketi parlementaire wa ima si hamade anketi ya Dhulkamal haukaya ngarjoka ya ma député nusu ya hoa ndo wajobidi wa valide anketi kwa je valide ngarjoka shia Mwananyasi Ahmed Burhan ikao wai wa Komori bangomjua ukaya ya utunda haku ya ujiransenya haku ya hundu haku ya intervene haku harima situation in rekadu harima iluawiyo rekadu harima ze ventibizo situation économique relua remiva serikali wajawita manupia gabadongo Abubakar ya zamaya abekao lazima zili interpeller son tipia koma wa Komori parce que banu amjo rahele jami komrongo manama banu hambukaya zabani ni mamedelarifu ya ferinu wahafiliha hama banu uyimru ya hiba justement indemana hafiliha dabo ya sambi gena miliari na miliari ja jondai Komori zihafiliha kama njo ferinu ijujewa za miliari hizo zirengwa zinikiwa Komori cha tuangalia tunguru hamna rabo hau kama hamili ya kamili kejakiri kiama ni mnabaki ya zamba za miliari hizo ngazi dormeo harima ze bank harima ze paradis fiscaux kama nena sali hafienda au alafu serikali ya Komori wadaza zi kajaba rishoka watahamsaada wa Interpol watahamsaada wa Transparency International wawasaidie warecupereze mali hizo mwanama Ahmed Burhan eleza namna uonao sujet yenu haule kabasta kujani ha micro Ahmed Burhan uniha micro s'il te plaît. Assalamu alaikum. Na nyumba mwe plateau na wamto para bahati mjomur vulshe wakati wengine. Justement sandi usenye sababu mamane nchini kasi zungwa Interpol na makezini. Basi nsano wenyese amba mwezi wa juillet wakati Dhulkamali anomewa président et commission parlementaire. Depuis Mayotte, je l'ai appelé. C'est quelqu'un que je connais. Je lui ai dit deux choses. J'ai dit, Dhulkamal, un, tu ne mérites pas de présider une telle enquête. Deux, pourquoi? Parce que ta probité n'est pas établie. Deuxièmement, tu fais partie d'une famille qui est mal disposée vis-à-vis de Sambi. Les garanties de neutralité ne sont pas là. Par conséquent, Koto Joua a présidé une commission d'enquête parlementaire digne de ce nom. Il m'a dit que et je sais comment il a fait pour passer président et commission. Al-Mradi, tout de suite, Ananye Samba, et le mot, je me rappelle, parce que je l'ai dans mon ordinateur, sa réponse. Anabia, c'est une enquête parlementaire limitée. Ça va s'étendre de 2008 à 2011. Et c'est Titike. J'ai dit, mais comment ça? Mais comment vous allez connaître la réalité de ce qui s'est passé? Comment Toshinda Mfanyazi, de cette façon, Komoro a joué? Il fait d'assistance économique in Irongolao. Amba milliard ngabi des Anguia, Zirumilo a GG. Wakati Kaamba, quand on parle de citoyens
économique, on parle d'une loi qui est mise en œuvre à partir de 2009. Sachant que cette loi est montée en puissance entre 2012 et la fin du premier semestre 2013. Voilà Banque mondiale, na FMI, les Comores connaissent une embellie financière, mais on se demande quelle est la pérennité de cette embellie. Wakati de Wowo, vous bon, connaissez bien, c'est un beau parleur. Mais wakati de Wowo, les Sambi, c'est un naïf. Les Arabes Bachar Kiwani, Wamfanya Daba. Je lui dis, mais la stabilité économique, c'est pas Sambi seulement et Bachar Kiwani à esquiver. En Angleterre, les Américains sont là, ils vont nous aider. Et justement, pour faire le lien avec ta question, ton interrogation, Vulkamali, où sont les Américains? Pourquoi ils ne vous aident pas à trouver ces milliards qui dorment quelque part? Confiter un document bancaire avec la numérisation des opérations bancaires et tout ça. Un simple gestionnaire de compte, il peut soustraire un document et le mettre sur la toile sans qu'il prenne le moindre risque. Donc, Léo, Nsijama, Hukamba, Vulkamali, Kashinda, Avinga, Ifedeina, Kwerongoa. Léo, maintenant, ce que les soins de la Vingabano, coup sur coup, Vulkamali, comment il s'appelle, Hafi, Mahmoud, ils sont montés au créneau. Il y a une autre tafsir Mbigi. Tafsir Handa, de Kamba Azali, il a compris en bas, il propagande, il y a un pan. Parce que de plus en plus, on doit se renvoyer en bas, c'est un procès politique. Donc, Vulkaman et Hafi, qui sont tributaires de la volonté d'Azali, maintenant, on a un poste, maintenant, on a un ambassadeur, maintenant, on a conservé poste. Sans doute, Azali a tolé à Macho. Faites quelque chose pour moi. Sababu ya vili, toujours Kamba, modèle de Zoumanyamba, Azaye Sabavo, on est à la veille d'une décision de la Cour criminelle des Comores. Donc, Vulkamali, na Hafi, wa monté au créneau, il toujours pour la torture. Ambaini, n'a préparé l'opinion publique, les décisions jao. Dans tous les cas, ou entre le Caribou, l'exécutif, ou le Vulkamali, ou le Hafi, ou la Goua, ou Katurdonu, Isaye Samba, ou Watsawa influencer Imakama. Watsawa, ou se préparer l'opinion publique, ou influencer Imakama. Ou se préparer l'opinion publique, en prévision, il y a décision de ce genre. On a continuer. Azali, encore une fois, il y a toujours sa main invisible ici. Qu'est-ce que c'est le système Azali? Azali, wa terroriser plus que nous, Nous Mustadran, à la voix paroles à chou bébé, à Bagir, à la voix paroles à chou bébé, les Bagir ou les Mustadran. Ils parlent souvent sous la dictée. D'ailleurs, on a Katmengi, ma bibi Nambarohandra, yani Mshoa Zaliwe Kabavunola Molagua. Donc pour moi, Vulkamali, na Saifi, le Waja Lagua, Waja Volé dicté à Lagua, je me demande même est-ce qu'ils sont convaincus de ce qu'ils disent. Parce que moi, Angalier, Tongwazrongoa Kassite n'est debout. Vulkamali, ouais, je l'ai trouvé hésitant, discourir.
proposé à être décousu. Al-Mradi, Malini, ou les Mazawa Sumjwamba, ouais, bala. Ben, on s'en y rongoé. Si quand tu prends 4 reggae, à moi, soit rongoa. Je vous en rongoé. Donc, voilà encore une fois les politiques qui exercent une pression sur la justice. Il y aura des décisions contre Sambi. Wami, Haotan, ici, va vous jouer, je ne sais pas, na kolida baleo Vulkamali ne kasa intervenir mu dossier ni ajwa ba accusation za instrumentalisation ye dossier par l'exécutif na kolida madongordeyo yani elegance loka hirongoa amba watse tala tongordeyo na kolida basali mafi directeur Ortese la radio et la télé à la gloire du maître watso tala tongordeyo parce que zont vous nourrissez illustrent parfaitement le fait que kama irengo macheka na exécutif ya azali na kolida toutefois wakati warege parole Vulkamali aja jibu masuala makumure wajipozi yao hususan rapport ya ntambo ifanya na kolida Vulkamali waja démontré par A plus B amba il a fait un rapport crédible, un rapport qui a respecté les procédures, un rapport qui ne doit souffrir d'aucune contestation. Yo kaifanya na kolina basali mwafi particulièrement wakataroma il y a des preuves na kolina baleo abingezi preuve nazo. Malheureusement Ruono c'est la littérature de la CFC qui pratique la justice de la rue, qui donne Sambi en verdict populaire dans la rue de waja nazi wala et puis quand on a allié basi dit ça vraiment ça nous dit tout Kamali na hafi amba ndo makutana ndo mrambe sauf exactement Lewenchini raharma dossier judiciaire. La bataille va se jouer sur les preuves et l'irréfutabilité des preuves, que ce soit badameso hamui arrêté cour criminelle, que ce soit hamui renvoi en correctionnel, on ne sait jamais. Mais la bataille, en tout cas, à l'état actuel de l'évolution de la procédure, il se pose une question de preuve. Et donc, la question de la preuve et des preuves sur la soi-disant corruption qui porte sur un pot de vin, tantôt de 105 millions, tantôt de 134 millions, tantôt de 135 millions de dollars. Les preuves qui portent sur l'accusation de détournement de fonds. Ça vous sait, là? Rakolina baleo wabinge preuve. Yani, Rakolina ambaleo wakorjor la goulia preuve mané débat par rapport. Si je veux débat évoluer, Hatou, de notre point de vue, le point crucial, il par réponse, c'est le caractère arbitraire et politique. Il y a eu détention, il y a Sambi. Là-dessus, Rumka Vulkamali, qui s'est contenté de quelques mots laconiques, qui nous renvoie au travail du juge, comme si le travail du juge n'est pas mis en contestation. Rakolina Hafi Arambie Maïlezo ou Haribabo. Wadalambaleou est débat loin de la littérature CFC qui pratique la justice de la rue. Et Manama Ahmed Rakolina Ambaleo Hafi Manama Ahmed gamu couper mrongo Manama Ahmed Bouran. Je termine là. Si je vois les procédures, Léo Yandrissa, la procédure classique, enquête de police, juge d'instruction, en cours de route, on nous déterre à la hâte en catastrophe une loi de 2013 inapplicable en l'état. Nambukasamini, Namanga Mvouché, maître le docteur Rafsanjani. Donc, le haut, il instruit, yani, même la justice, voilà, on dit ça dossier à ma procédure classique. À un moment donné, quand ils sont confrontés à la question de la preuve,
wangia harmaini wao walo detere article ya 2013 babon sisia babo haorongwa tout simplement amba lemewa na literature ya CFC sama kama ya kwelu bese pas na de Salimafi de Dhulkamali ils font figure d'accusé. D'ailleurs il y a toka élégant pour revenir sur la notion d'élégance, que ce soit le juge d'instruction ou le procureur qui communique. huonesa hauraji yabo namne kao serikali wataliwa nezenzia namne kao wajitia inkabaya tena wajitia tambolankaya ngwataho bahanu bapulia hunu ngwabe hao wandu waili mzima hafanya anketi ikao wandu wenji wa contesteo ikawe kama unaangalia yabondo mbaba hanu ya juge yatinga ujibaze harma instruction mais c'est une première mondiale ukaya enquête ya envergure hamada inu kabati bahanu ya juge ya enquête yo ekati do harma parlementaire enquête parlementaire ya tuvalidewa nena mnakabudi valide c'est vraiment grave huonesa ya bukaya washindwa harima ya terrain judiciaire abaha ngwanza waje harima ya terrain de la propagande ndemela wabeha Salim Hafi na Dhulkamali waje wa prepare ya opinion ikawa ungejobidiwa Komori ndio kaya omfumo unu kamnauzia huishia ya bombardement ya heze media za Komori zilio sous l'autorité ya he dictature wetangaza ukasambi hafanya wa imma wanusi wa Komori owenji wa hatu karjaparo voti sambi owenji wa hatu karterma parti ya president sambi shakariti d'accord mru yambwa hahidi miliari za Komori yende yafungwa hata yarati wa pirizo yafe batinokaya babiri mahakama ya mali yao ni kwa Wakomori. Donc yone maana kwa Wakomori ritikubali rihadalo enge daula ya Komori enge serikali ya Azali ngwa una yakini na ngwa una preuve za ukaya ngabo mapesa ya detournewa ni Ahmed Abdullah Mohamed Sambi 2 ans vajokaba avancewa le moindre procès watojoka ya mahakama ya fanyishiha rijana be abirinai shawa Komori ala kulli hal naranze Sambi ritimanze Sambi lazima riharae haina Mkomori ikaungu subise ya injustice ya he serikali ya Colonel Azad Asman mwanama Abubakar ukauonesa ukaya enge mido wana wa Sambi enge mide fami ya Sambi he montaji jirio pia hautadhef sheri haurenda sihiru hausijini haudhulumiwa wa asia President Ahmed Abdullah Mohamed Sambi kwendo hanza ambesewa ukaya hujuhaja wafanye ndongo garfishia mwananyasi Abubakar Ewa, izo maraba mwana mailarifu, izo nakutana bevala. Wakati kao, mruhama Salimu Hafi, hasbuti hamba ukaya au nom de gouvernement. Hamba ukaya, i gouvernement ya Tanzania, waharaya, mzewahi ya tindia trete wa Tanzania, baha fanya biye ya economic class. Ya wazira kanzana behindini. Kanzana ukaya, imwana wa Sambi, haufami ya Sambi, wajojua, wanzishie ya ambasadi ya Tanzania ilo hunu Ufaransa wambie ukaya vanurambila ukaya arimze wa hatu mana mamzia tijafanya treatment Tanzania arihafanya bie ya economic class shodesha tungeza mabakati je yafanya ye treatment a partir de là abanga bozindwa jine za Julai mana hili mana wanu wakanti wambendrabo ya bwandu wakanti wambendrabo esko warejeza dingoni deze kwedi ngale wanao donc heno katize kweli jobenuha yabunda wa abuyo de point faible ya hao wa jansi ukaya ngwa una ze media ngwa una tous les moyens possibles ngwa johandi wa Komori ndabo yaboba ho wa Komori ho washinda do wa Komori ngwa tao ze kweli we janizo par exemple ngabwandu hata haba hawazali wa harayo ukaya vale juji wala sidia fanye barua ile ukasambia ile afanye treatment ngabwandu harayo watabaha arila fo ngale wanao shabu uono leo Hafi haivungu wa haikubali baru akubali ordonance ila kayo kweli shabungu humre oma julungwe walo hakote hata nongozo kwa tuzilunga shawaro mlao makaseur banharma equipe waheya ma défenseur waheya ma milieu
wahiazi attaquant les latéral donc la fois ma casseur donc ma casseur au côté ta procédure au moment wa casse donc wandu ambao kazi nundrago jauna jau o ma casseur o wandu ka ko shindwa jimente na arma suije wandu tabagara ambao strength economique wajandi somba kombo haulaya wandu manga fanyao jau igana we pula donc wandu ma casseur autant ka o shinda wa jimente ne wahime à droite on refanya débat donc ebenge ndabina kwanza nenjezea tena ukayabanu ekamruhanza yangalie izo sambia hamba pia par rapport à histoire économique upande wa chiffre ikawa ndo angalie rapport ya umuri badi ya bongo jondre kemba mapesa apuza yabo de la 20 millions ya blog na bashar kiwani yeba mzabarindi ni ya soja exact e babi sambia hamba ukaya de johuja de ya haja e ya puza de babi ya bashar kiwani ba ya loni ngale hadisi yes e 200 millions sambia ivumbua e kwa angalia haruma rapport ya deputy Muri badi ngio yabo e ya manki yimanki de babi ya bashar kiwani ya blonge niyo na ze passport zambilo zifanyiwa kati na decret yode mapesa manki ya shahar maze decret sambia ya sinye bahema pesa hapo za dawe na bashar kiwani na kwa zamba ukaya mimi hadisi mimi nimfome mkweti par rapport à mapesa hayo mfome mkweti hamba bashar kiwani kujo ya liba bashar kiwani ha contacte wa habezo kweli ngamile mapesa hayo kumjo ya liba yabo rais utiwe wabasa wode lazimu yende hata hemria libedeni ya eta nono abunyi mlona eta dani malazimu mwende mbio msahede ndi bantu badodeni emanya nyinde mliba uzo mlwao yabunyi tena dani lazimu muiye wa umwayao kongo wakubali wonti pie kama pesa ngao nayo aboli wenda wande waboshe mwatuta hawiya no hunu bali yoke kiri yo continuité de l'état yo keno kiri abo abuna mudimundo jeze president mwabika ndaro represente gaza chikeno kiri kakati na kati president basa ya dailie komori katika mfalla manda ngalo nao donc yo ba ede kote yo na kwa tsanje no lese bana e fotu banu ya biro za barindi banu ikola dhimu ekakwelega kwa mahakama wadi wankete wankete harumwe yanketi zabari parce que banu ino wankete ya kufanywa wandu watano wandu wararu waibadi ngo waiharaya wandu waili do wairenga waibaharilia wandu waili wanu ya anketinu waruma ne parlement que jabira en commission que ja présenter wa parlement shawa tenda wafanya warenga watu poshoni wabe habeti salama ekaila waihuzu wafanya business eba deputy waili wanu ekaila business wafanya waihuzu hizo walikuwa tunanda parce que kidajo kiri hata shamasha mjini shamasha mji ruambia kama ndemwa negosie mfanye nongo kadha halafu twabili tojambilo karibala ina negosie sasa sawa sawasinyi wabeshe mru omji wato jowalaba yeto jomrumani mwende mwafanye nongo mwende mana nyinyo wananyanyi ramrumani mwafanye zendongo halafu nyinyi mwende mfanye zendongo mtimizi wataka mrilishawi siramrumani yoke jajo kirza zabaribi yabo engel kananti ya kweli engel kana mahakama ya kweli bali bajondi wafanye anketi tena hamepe raporo yu wafanywa keti wanwata hema danganya yafanywa ba haukaya kejacho kirukaya wandwenda wahidarahu poru ya he assemblée wandwaili wahida ibe wahidi raporo ya he assemblée wende waihuliza mndu yakayanza ngono yosa wanakawa hidi document wala assemblée wende waihuliza mndu halafu mndu wala hairenge ngwirumio contre mndu ngono yede namna zinongo zinozafanyishia dokile nanzo ni pare mahakama kwa lazima wa detashewa wangu wafanya anketi harumu kweli wa anketi ya dhulkamali hakaza mwandu kejasinye wanu watanu wanu kejasinye wane majorite wa ensemble eza barindi ne itene wa konti yeba barindi ne mahakama watena konti rapport ya dhulkamali watu tone konti ya majorite parce que deputy Muri wa warabu wakubali dhulkamali ngede ngo waidi wakubali eza barindi ne mahakama watu ngokubali wa harayaini ya ungela mahakama warnike explication zabarindi ni wakubaliao hili zabarindi ni watokubali ngamshanje babe sujet ngamcho haruma ye gestion ya hema pesa banu mimi leo ekaga mina duka sinome comptable sinome ressources humaines sinome wandu wanti pia ekaba ja problème sino heda directement ne dena si directeur général ekaba ja problème ya mapesa ya disparaisse ekaba mapesa disparaisse yabonge lazimu
nedena uzise ma comptabilité ma comptable halafu ma comptable waongo wajo conduise directeur en erreur ondo chongo kaya ye directeur ya jana bio kaya ni débloquer 1 million ni kamdukaza bakutranga timnika ça veut dire bano yaketinu ikolazimu yaketewa harwandu wara de ma ministre de finance ministre de l'intérieur ngeno wa assurer wa sécurité ya national ça veut dire Muhammad Ashraf on doit roi halafu kwa ndo roi ngabo mzima yamba mimi manema pesa ni apuza sambi hamba nifanye jao avec le preuve yabo implique sambi shabule wayilu wapuza mapesa eko zingare mapesa ndo ministre de finance yabo henda hauzisiwa wapuza mapesa tsano nganda hu sambi hamba ni yanike mungu au sambi katila ngane shale wayilu olio jatake yosa wana hama koli wakolazimu wibe hala posto halafu hala posto ijende yanikiwa mndu ekolira hake jamjili ye mndu hujangu uzisomru wale koli uziso posto ekoli yo ijaiho ye mwi livre katando watahe mndu ya buka kweli we livre eka mje livre aka livre ngyo bana shauli yo yotaha ulala mndu yako vehe koli wa musise wajenga uzisawe ya lazima receive koli sambi ukaya kureceive mapesa ya kureceive mapesa wode ministre de finance jelika zalinge ya bungujukale weyinu katu receive mapesa je receive mapesa de ministre de finance ngarelwana wao dualazimu wajwambie maraya maudukaya bali banukole mapesa yaja sha sambi habari rengeri nike batu rengeri mbeshea abakati yo rimzingara sha sambi mratu kukuma mapesa imanza barindi ni mtotendo mwafunga wako zingare mapesa shamtingo zingara ya tungize mapesa jao yo abili banu zabarindi ni raporo na confrontation entre les ministres de finances et nous ouararu hauze ministre de l'intérieur hawandu directeur de la sûreté zabarindi raporo na pas conférence mbanongo ya wandu wametoa ma confrontation yo question abili zabarindi ni bamusuona mbabi manga mono ya Ferini ya Sarkozy ya lingo vungulwa inu ya dena libi wakati zo jana blokaya wabiri mahana maha so jana blokaya ngabo rebondissement ngabo nongo za nyumeni za haja waye ma journalist wo hamba zo hamba meta habari zo nongo pia zo hamba ebanu hadi siasa mbinunga sina 2 ans keja paro kana rebondissement kaja paro ndo pièce ya rajoutewa ye peuple kaja paro juzi wakanga bo pièce ya nyumeni enjeziwa shaba hanu yandisa do hanu liyo ze preuve de rapport dur kama libasi chakade paronje za PS abantu kakatuelewa zabandi ngo paronje za PS banu mimi ngamambo ya ukaya bana banu ngabo wangu waruzisa banu nyinyi mhafili habure jauna no banu mimi rahamandami mimi salimu hapi tumkidesha kai ulamu mwangu c'est sûr ye mwangu shaikana kilira hanami yabo badala kwa mkubaluke kana kilira hanami kana ujwaya ndende daga mimi do humonesa ya ile ukanga mjuo kangwa mondrabu shange na bahati ngena armo ngena pouvoiri gujojondu miliezo shahukale wainu ya jukea kilia hangu ngele wauka yedaba rahanami ya jukea ngamele ukangu ambo ndabu shangu ndendo na hii zote zote ngota hanjue baki umuhimu yele ukaya katundumia ya dojo ukaya ngujuoka mimi ngamele wakangu rendo na hii ngamjoka bala yeku twa mandrabu ndo muhimu hangu chamiti na armo miti na fikra za mafiteli shadu helo kaya wewe bosalimu hafi badi kuna kiliraha nami wewe bosalimu hafi ngamrambo kangu wambo ndabo bamezi tesau banza barindi heno wakati aferi ni yavungulwa woto detache wa wandu wende nzuani wende wafanye conférence de presse zamani watu fanya za conférence mungazija ça veut dire dena mambiani ila lavage de cerveau ngwanza wende hula wambio wanzuani bala wishiando ma question wala wandu wa préparer wala ta ces questions zinaona wala wandu wa préparer wajua poser question helila mwanama Abubakar gamsahoni radhi range mwananyasi barufu ikao tekniki ke jamruhusu ya njia complètement harima ye video rimbenge par voix audio haukaya hajipanga kabisa ya jana ngefuban abongwe kairi rifanyana zofanya tari rimrenge banu ya intervene ili ya participer na mpango unu haukaya rika humlida kabisa harima mpango unu alo mwananyasi barufu salamu alaikum ewa ngari accepte woye deception ya he technique namna ya rifanyilia ngari huvite wa audio o tukufu waridunga o wahishie hauzena
wajue ukaya ngo intervene mwemengoni mwema intervene bana ngwe ngawe wakati wa hao ufanye intervention ya hao baada yabo rijenendele no mpango garishila wao mwana Nyasi Baruf. Salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bongo mwakironi assalamu alaykum na mbushan marhaba bahthi mkono barikayo rijerji mwazerezo adaniga domo no tanga wa hao kusuma zefamika wo wataliwa no wana hao no wakaribu mao harumaye meli yala Tunisia ya kauta nchi ya Europa rijo asontipi ya Mwenyezi Mungu wa rehemu ya walaziwa jema inshallah. Zavili ngamshukuru si wasakartuishia abasakartuishia hata amshile amriya. Samahani wanama watukufu baka problem tekniki kamjaka hishia Mwana Nyasi Baruf emakatianu ngamjo mwishilia Mwana Nyasi Mohamed Baruf garhishilia ukwezi. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam. Hamara ya mwadu mbishira marhaba hanyo tipia khaswade de intervention ko kozikiri yabo hakati kauzi ndenga kunku haruma magari menchi na dukati yamba na regrette wakati kauzi jondeke tika en vision de mina nisha malheureusement pour qui des agents d'incarnation wa sukira pasana en même temps ni d'abord mwana changa wa hangu tumwezi kaungo wa chaliwa nuana hao wa chaliwa no wakaribu mwao kao ngarondo Mwenyezi Mungu ikovanu waliongo wa rahma inshallah pia izadi za taabu ya dawla ya hatu kunga traverseo lizasababisha hina mratubukia ya nzende baba watukufu ushashi wa makaulu rukondo njou tekelezwani handanido tahaini mwanamkomori yele ukaya banu initiative zinji za rengwa kusanane komori kazedo kazombi na handani de suala ila rakanio ya heza national sha rele ukana jazde turnewa haruma faida nafsia ya boson tipia ronokana ulati duhara janzare ende sharka utarfanya tabghib zanzare leo eza kirdazivi eza sukirdazi yabawa jaure jarma suala ya situation economique garchongore jibabo kaitoka suala ya jokeru ala marunda menji isawe ni mabalimu ukowa dhulumu dawla Komor yabo joka shaba har teziste mali za tujokanchashi shawajau rijarji hundu dehelio wiyo suala yinu idetournewa za kamera pia zivoso mwanadamu mzima mfariki haanza zimeje haizo wanama watukufu rumwabianu ukaya ye azali ne maboju wa hahe ikao lualo homba funi mwahe wachona objectif kuchono choka wasalise raisi watu Ahmed Abdullah Mohamed Sambi raisi kaunga rujwa ukaya hakahunu Faransa harenge initiative uyeye wae hawendova tuwani iliende ya jisumete de mahkama ende ya jibu de masuala bukundu ya konsulevewa wenda wamfanya zila wa detourne masuala ya kibinadamu wenda wamfanya hizo vokoso tipengari juao kartu wa swamihi wala kartu karnau parwa swamihi hakika wangu wa bulumu Komor hadaraja ya haju ye nesheleze wajauka na ngibidorchi hudumuro wakati kao imaanale wanzali ya dusoma miserie wa beha nzua ni khaswatan wenda we kanti we hima we hamba hula na utomwangu manani na uremonte wangu na uhula wangu na wana wantine wangu hazi wa hedaula kwa tuliwa sope maskiri yote objective nyingi shado kangu taharumia wanzuani we ike
wala do wale maosambi ike wala do alonzo preuve shabanu azalika kinandongoyo haizo chitanzani mweshele zenu kana rtidiwazi mchafu oyi ikao ngamu mtu aoleo akaufanya konferansia hahe waiwamba yahamado bihafi Salim Hapi ikao mwanadamu wandrabu nyoti pianga mumjua au muishia anga mweshele yao izo ya hamba usiana na Gouverneur Salami gareshele yao izo ya hamba usiana ne construction ya hospitali ya Nzuani hata hizo ngozo tipe wesa zo ya harma witi amunga batu jandana bio wanamoka na mkera tijerbe besi wa ezankliza hatu wandu bokorsa ritu angar juao yihobokodo anzo wende wanzo wa hudumu wanawanzi haruma ukaya wa maudu izobokodo wa hudumu kawa zamba tijoka surprise ngasinga rwambia ukana kazina kauka surprise esarelewa rango wakati anzali akaurongwa yambokana wanaweza bakishade mahakama hukumu wangu njenrandeye gracia hangu yaborelewa iho yanzo yende ukaende ni ukado objective ya hilo kaya jasa lisesambi nangarumabia ukana sambi kasuta gracia ahe esasi wako gracia sambi dasi wako moriwaz rutoka nange inosa harume masuala yanu yabazali na rumie za taktiki zahi za ujasaliso wangu yafungua wangu ili maudu bachikoka mwanadamu hajojo uhimahari ya kefasi yahe anzalingu chingo tibe mahaburi ya hahe waye eno wangu ya lorenao hawakati ka ursari warambua zenrabo ushi wa hao rabu henki ya kantia yachona nungo ya fanyao yachona nungo ya mbao ichoti stambi delejwali hali icho na kadha na kadha namrejei harume suala ya usiana neterhoso ya mwananyasi washinjuani wambasali mwafi ya kaure ya intervene leo ni mwabiokana enge hakana elema supplementaire za uverse harume dossier ya sambi ya jokeika maslaha denge hende kwa mahakama shachiro kajarengezerezo za hedaula na de ortese za monopolize wa ne dictature ya rumia comme moyen comme arme comme arme de communication katulonwa ya dori rumilie yafanya mabalangurongozo malaga wakomori wose wala muha esabanu kartuni da ortesa dorne tanongo garzonao haini babahan wajirna nongo homa halani hata ongezem kura mshilia ngarizonao ngarone tozo zontipia kamno urshina mri babai engeo kana nongo utojando mahakama do afanye deba contradictoire de na sambi sarambua ubulmifu kaudo mwa hat ili mwangamize mwananyasi ili mwangamize fundi watu na Mwenyezi Mungu utamhifadhi inshallah she mwanadamu ya kansi baba hanu ya tukanti ha sharia ya chehanta ya bwa tutabishiwa resara zidi mezikume na miranda ruheda baha uyabonyitibo wangu ukararwa manugo za sharia haumjambora etazangu to mandapo hautimizi mwanama mtukufu yabo harume masuala yayo chigagane shelezo wa komorukaya ikangarambo kweli baba simabon kazinga zajo kazombi azali hasuspektewa hauhavumulokana ha detourne 40 millions d'euros yaronizo haruma banki zangwa azali kaja paro twanzi hata mna message ya demande zenongo hizo yode hasi ya hai azali yangwa de manière claire ukana haka huza de passeport zero na hardi hadu nguzuzo kaba japaro tsoro hata mba information wale mahakama ya ushi ya mbo ya hao hiyo ke japaro tso fanya hata mba geste ni vis-a-vis azali waye ni vis-a-vis hao wa mkunga jema konti na ngaruambia okana no kemakini baba ne mwana mkomori mleo hesa haji hudumu na ono adoji hudumu wachitawe maudu wachitawe hawakatika we madindi kondo wa yatiba na doja warengezo kana mria kara iji zonga doka na rumone bengu kamili mwana melariu mria kara iji yekado hukumu na walekado jujo wa jumazo kondo yafanya wakati arkara iji kewa bezo ya tufanya ajakazo makuna amunga njamre bahati na kamina ni shado ukani vire au shashini mwoneseni babi ngwachela wa kwa jamba zishashi msimina nyina jashina na joji bero suala mkondo ya jo farhani haru maze mahabari za mikro hizo shado kanini hadhariswa na wakomoro mwambioka na mfanya taso mratigeha hati ilo bungu hetwani bawala wangu wesa wa hudu mlokaya balana mwede mwarengeze tere babala sabidi zonga rjo deklaro kaya
hahidi hawafanya ngoza tunadimu alafeza dunga wabo azali wese ya mmoja ya todo doji president baba ko yedo objectif alonio abakatongu doja fanye mnawe ni decret mnawe ni doja ya fanye grasi naam ya fanyile grasi hamado wandaji ikawa baha wagulumiha batina hata mbamshindi ambano watoto hata zile exercice civique za hao yabodo bahano azali ya kabili ifo hena mkomoria zijua sha izoramba odokaya azali na juo kaya ze sharia retroactive dinu ya ze hati ya ziti en place rangoje cour de sûreté nationale hata kadha kadha izo chungojo mgumilia dene famia hahe wonti pia remumshe hatowana atarijema laba wa moyo wa mezi watona haya wa mpunga kamkazo yabo ntula tani wakati wingi marhaba barufu rahati kupe marhaba menji utirahati kupe barufu kamjogo professeur Yusuf Suala Dima baada hori rilahana marhaba menji mwanama barufu wewe ngawena yakini ya ukaya ya namna ya serikali wa shamiria zetu zinu ngabajo henda bafanyihe procès ani ngabajo bafanyihe forfaiture ya procès ili azali ya diagressier à ce président gofikiri kama ngono mweze scenario possible yela washaka wana mtukufu yela washaka ukajode jibano zali hazamba juzitu izozi wasifikiri yopla wa ihudumu ya rasu bisoti pia raishi ya tabdala kwa yayamba zote mgo za nyumeni wakati kiao ngarudoka na azali wakati nono wesa wafungi hama halani winchi mtidi wazo kana msaidie wa yeye hakarongo oncheshele harma ya Facebook FM abo kana sisi ndo utajedo yeto semu haraka yende bai bisi kama nyama halani winchi zaidi ya zaba sha uliordu ningeseme unike fursa hii zona kwa komoru kana na mretu tikirendo wachinga ibala mdiwazo zo msaidie ya hamba ibala mdiwazo hizo oyambo do minister wala ulode de kabine yae wala mfumbuni belu kaja bokana wate 900 millions de tournewa ezila hakka uzamba parazari hatuka uzamba jau keo la ministre des affaires étrangères chef alami habari wa manga mina ze pro ya warudanda ala pongo ontitia watu kabati kwa jakana kwa tina hata lini nzima deja hera mbugu chingola la hano mbama jaha jua ajungo na rongo hambezo bukondo ya fikiri ngono hizo wanada mcha wao wasoma kwa maana hizo ambao wachido wanada mudo poso shaiton makini ukana stari warambua wachijar poso shaiton rambwe huanzo wende hata mahakama ya ushia hawa hiyo risari rambua mbalo ya monti pia izo telekomand marahaba menji mwananyasi Mohamed Baruf garadona hushukuria ngari regretewe tekniki wa yaturuhusu ukenda wena siba nuhanzia za muonano mawasiliano en direct wa ima huonesa intervention ya kamupid ya kajadid ya lingana na intervention ya utolo harmandogo hamadazinu garadona hushukuria na uomba mgukanga jofanya haina zofanya mipango yanu ngabatu ukenda wena si jabokaya vira ushidihu kawena si shaga mjuao zinu zombo kao rahakatu maîtriser ya teknoloji pia marhaba menji mwananyasi Baruf shukra ni salimu onwalo yabo inshallah marhaba kwezi ngo salimu wanama wangalizi mdunga mpango unu ngaradona ushukuria nganywenji mdunga ukabise makatiano nganuki zaidi ya majana mararu tihale yabo mdunga en direct makatiano yabonga joka ngagizihi na zihi mdunga mpango unu harima kano zinwaji ngaradona humshukuriani be manari jawanu hena usiku daborilo na ujarima bieni dabor jokaya wa komori wenjinga manyisau zenyora zihunda we komori ngamanyisau hamu ihunda we komori yonde mane kao haina wakati ya nafasi hati ijauri ruhusu gajo para hena mwananyasi kao ngena nafasi na ngujihisi huja riskitie wameja vanu dasinanyi nezijiri yao ekomoro abongwe waruwenji ngamanzi hauze komande waruwenji ngwananzishao ekangwa njojo andise upara gafikiri garadona uharamasi huaku ambesa kanaka ujuari ruhusu wandu wapare ekamugena suala nalanzihe harimaze komentari banu garjuli afishe wananyasi walijibu wa ima kanao hiranga telefone Henry gabazo wanama niloma ndaminao haina mru ya towele jafu la maula hahe la huu dhalimu la huu fujari la huu ukriminali urumilo harima dossier inu wanada Muhammad wanu ministre des affaires étrangères msaidie Belu Salim Hafi wakati ya kaminisi Zulkamali wanruwa pia haina mru harongoa habasambi hafanya jao wabasambi haiho wabasambi hafanya jao me wakomori garjuzi sawa zabari hindini wanruwa serikali wauna ze preuve kwa tubalia weveshea juji al-Yaman
c'est pas possible. Et quand on doit ngomla preuve na wabalie wene mahakama ya mahakama ende azitunde wamrenge wamfunge wamhukumu shara nguma hamili wa Komoro Ahmed Abdullah Mohamed Zambik kaja jujewa yabo iwone saukaya ya daula ya Komoro ya mahakama ya Komoro wa hisanrabu kwa watina la moindre preuve Salim Hafi hamba hari yabo banki zilo iho ya Salim ngutojaze banki ya mahakama kwa tujaze banki ye Salim Faliamani ngena preuve ya loni zoho hahe katunike mahakama yabo mngono kaya ya numa lambe sha wai mwanadamu de udhulumi inu roho de dhulumi hao na paro sambi na paro abudu mwana ma Ahmed Burhan kama huniko mrongo sijua taha kama joshinda détruise et conférence ya propagande conférence de presse ya conférence de presse et conférence de propagande ya Salim Hafi badi zourisa mwana hamadola ujivumizo ukaya hasomo hapuha fami kuu mongoni mwazi fami za Komoro bismillah mashallah shak na keran yatirende wa Komori majunjulo yatirende wa Komori mabubu yatirende wa Komori malaba zendogo yambao mrungu wono ukaya c'est du mensonge dabala wa Komori nrabo njeu ege Salim Hafi gawe na preuve ya hezenongo wa kizo sambi ujoka unike mahakama hale wamfungu dahari au wamfungu ezifungu ajoka mfunga mwana ma Ahmed Burhan Hamarabili mtusabiki nimwambieni amba inamkini zaidi ya mahamili plus amba wami ujitambuka hakuwa mwe dosieni basi mtusubutu mwambieni amba leo sikana shaka amba wanyawanka asina preuve be leo de suku nangia na pare certitude amba wanyawanka asina preuve mana ne kam sumangali afete Hafi ajaro onyesa leo ambawaye kasinga mahakama mana zono za mahakama baswako zofanya nchini yani aja akojo charge sambe en réalité avumbwa document aisomo ambese bale mkini yango anarabu wamubenzana mula gwe dossier yo wambenza nila gwe sous le contrôle ya mwanyangu Atman Galela na abitsimono tswana havanu ni sikiramba atofanya point complet mana yo sujet maîtrisé donc si elewa basali mwa filero abelwa na azali aja belehe zi preuve na amisimambiani kawana preuve yangu na tweto mahakama ni kati de ile salmafa kota anye seleo ne denjini amba wa document samba msinye Bashar Kiwani aiso monika mkampara bati mvulishe amba motorisé à lever fonds dans le cadre des projets à hauteur de 300 millions de dollars na kubenza ne lezetongo ya njongo nyingi ya handa mwambie Salim Hafi je suis désolé pour lui je suis désolé pour les mecs du CRC amba rabuze handa washaka harma authenticité document yavili la najil kamba documentika authentique une lettre d'intention basi hiyo si preuve ya ukamba madamu a détourné marqué na kusema pia Hafi tena hamobandu wangina ambaye hadisi renu ini c'est pas la première fois irongolao berme littérature ambiante ya CRC contre Sambi madze documenike montrewa wa poser problème authenticité yo wa problème valeur ya preuve yo nenye samba lettre d'intention même si c'était authentique qu'il toujours ya constitué preuve à charge contre Sambi amba auzu papier ajanrishise manejini wanyengwa kumuna mwele fete papier za uzo vanu même si msijire ferhamwe rapori mwakablo Sambi ya Kamali passeport zolamba zuzo 48,000 zo député umuri as confirmé zo il parti à Sambi nous as confirmé
wala passport zinkazauzwa daramwe mahamili ya sambi zinizuuzwa derangu mwando wa projet, c'est-à-dire 2009 taupara 2016 ya kilio. Donc wabo waswenyesa basambea uzipapie hamwanzia za magenro aparafe datia poshone ya Bashar au Bashar amtrompe sambi au nationalité arege marqué atia poshone sambaka naifu na mimi se rappelle à ma naïveté. Si naïveté il y a, ça ne constitue pas un crime, ça ne constitue pas un délit. Sinon Azali il en est champion. Mais je ne sais pas comment on peut suggérer idée namba mana wa parole à papier que n'importe qui peut produire. Il y a une samba wa lettre d'intention. Comment on peut dire ambababo yo passeport za fanywa za ujwa za tia marqué kasona il a trace. Nous sommes d'ici. Grâce à la biométrisation, il y a un bassin tia Komori. Kawasi na passeport ya Komori to produise wao. Neka des amagendo za bashira fizile. Neka des akwelu za na décret. Neka des azalo swanyovani wasita shizani. Kawasi na papi ambake to jilwana. Iyo de mana amba wakati dhukamala fa rapport ya njambo arongwamba Azali ka renouveler passeport. Arongwamba Azali kafanya kauza passeport mpya. C'est grâce à la biométrisation et au fichier central de umuri ajuamba Azali en un laps de temps wauzwa wakati yezi ya hini wauzwa 300 passeports wa renouveler dans les 15 multiples. Donc wanyangur sambena njambo makama si littérature ya mavareni makama conférence de presse il faut y en a fonctionnaire, c'est une faute d'ailleurs. Makama si rapport ya njambo makama c'est la science, on est dans le domaine des preuves et de l'irréfutabilité des preuves. Donc il papier ni sawa mkumbushe hafi amba il papier ni wasirangwa si joie et que son droit s'ambition, il n'y a pas de preuve. C'est pas qu'on ignore ce papier. Il y a un véro Murimdu, ou des représentants Facebook ou Azali, à qui il brandissait un moment. Simplement, ce n'est pas une preuve. Babo, hawa wangina. Vanu, on vous chèvre Kamali, on vous chanafi. Il s'est écrit mort de dossier économique, il qu'est-ce que moi je suis à Bachar Kiwan. Donc, il sait que Bachar Kiwan va avoir une preuve. Preuve vient de marquer, oui, que est Bachar Kiwan. Preuve vient de marquer, zo éléments tangibles, virement, compte, papier zaoudzoa, azisigna, c'est aussi simple que cela. Donc, Vani, hama littérature ya CRC, comme si vous le chafete, waona wangina, na zontos ki badame sur la justice, itaike wala Bachar Kiwan, wawe mwidi. Sabo ni fisa Bachar Kiwan, na kaja Komori 2005, ta azala kam kubalamba on investisseur. Sabo ni fisa Bachar Kiwan, na ka étendre ta activité maore hunu, akana journal hunu, akuvena en jet privé. Même si, wambra karungwa swafamba, ule mtu tajiri, kasimeri takabano le Komora plasma ke de hunu. Donc, Koukamba Bachar Kiwan, en tant qu'homme d'affaires, qui peut commettre des indélicatesses, il y a des problèmes. Là, il relève à la partie comorienne, ou à relever les indélicatesses de Bachar Kiwani, ou en poursuivre. Mais comme toujours, à tout bout de champ, moi, regarde, moi, Bachar Kiwani, preuve, vous voyez pas marqué Bachar Kiwani, wafrendo kumana Bachar Kiwani nambi wa Komori amba namfahamu literature jambo ya CRC Bachar Kiwani unu hamwe dossier aspect économique unu kaishi wakati mwingi vanu na tangu za Bachar Kiwani zote yezi ekili las dénoncer wala Seydou Kamali a profité la manne économique à travers les machines à 99 millions azinunua hamwe iterea wanhule azinunua 11 millions
damdenonse Bashar Kiwani namna komenza nonzorongozo wa bantu nekamkiamba wakakap na Bashar Kiwani. Eh bien, circuler ya Komori warengez avoir za hamwe aéroport ya Kawanule en compensation. Babul buzendrege amba Bashar Kiwani yoti preuve Bashar Kiwani un homme d'affaires, il peut commettre des indélicatesses. Mais quand circuler ya Komori wasizi joie wa toujours poursuivre. Leba nizo stanja bisao karaporom ke avumbula mwe rapport ya Kamali amba radi swandongo wala par karaporom ke a poursuivre ne ressemble ba hashivani koweti. Babona biwanju amba Bashar Kiwani wo wanyango Komori wokato atikwa dossier ni mana waye igap im concerne o gap ya 16 millions. 16 millions yo 5 milliards ya Komori. Na mapesa mulamba yaibu banu hama sere literature ya SRC ressemble ba yo feda takaina hisabu albrad karejo ambazo passeport ngambe za uzwa mana 48,000 passeport za uzwa ne feda na banque centrale nazo pia kaiwa suluho besero la literature ya SRC ressemble ba yo feda ba sambe joltoa ya parohana Komori itoka subitement comme par enchantement et de Maurice ou de Brésil. On a yangu zone jambo yo propagandi zo pia jambo. Ikoilu e dossier assistante économique ni. Babo tukamalaro wamba kaso na trace. Donc kama ipoe lazima ni retene. Vulkamali wa makablo samba ma rapport ya he. Ala gwa 48,000 passeports. Umuri donezeza disponible sur la toile. Toujours moins de mangali. A Wamba il fait d'apparemment banu ya ono na ho c'est entre 68 milliards et 88 milliards za Komori. Ici il va dans les projets ya samba kaifanya. Il projet Wamba il soldewa entre 2009 à 2016. Donc il fait des lois banu na yango Komori. Quoi lui ka fait des Seidia. C'est entre 68 milliards et 88 milliards. Zi miliari za Belu na zi miliari za CRC miliarizo kawaraje sa Wanama Ahmed Burhan Somahan Nsana yesi amba kartujwa ramanipule makomorien mana wananza mana na émotion en leur faisant croire des choses qui n'existent pas. Ça vous savez wa vaboleo shudunzani ronguri Bashar Kiwani unur to subuturu mwamba wai kasame dossier Komorini babo haurekia Vulkamali engagement kerenga vis-à-vis na nyama député loende tsansa wa modèle wa commission d'enquête parlementaire dono tsansa wa ata parise il fait d'aspect économique amba de hivi irumilwa GG mbanda fanya foti mbani anjili akaro wanatsamba wakozomete fin à cette loi par rapport à l'émission yo Vulkamali itrahi angangi harma instruction à charge contre Sambi a dénaturé enquête modèle za yisavanu kashida vinya enquête ya kubalwa na nyo pia de une enquête ya fanywa sur commande par la CRC Vulkamali a livré a fanya livraison hamwa enkatinini obone nyangu nsana malize babo hange zamba hamwe literature ya CRC nsona badame so ambajobo la preuve vanu preuve ya document à lettre d'intention on a kwamba bayoti preuve be babo journal zababo rono tentative za wafanyao leo mkia fetu ndo kwa intervenir leo wasitourne autour ya loi na yesa mbari i opération lance wala i loi kaka chini kaisi alaje sas document babo zi premier virement fanywa 2019 Vulkamali na banini wasamba ntambo beno mutsaniro wabo hawamaliza iyote na keitujwa yakiri amba iyo charge yenye sao au iyo preuve yenye samba samba afanya abulapo devin awa ibimarke awa afanya uchafa ma addition donc amba loini votewa quelles que soient les péripéties il a validé par la Cour constitutionnelle. Il n'appartient pas à Hafi, il n'appartient pas
à Dhul-Kamali. Il n'appartient pas. Dhul-Kamali, comme Jibia, il fallait qu'il y mette fin. Il y a des pouvoirs à Kanayo. Il n'appartient pas au procureur de dire Ambalouaya ils ont par la Cour constitutionnelle de l'époque. Ambalouayo, Tsuyo. Donc, Wananyang. Léo, conférencier, il y avait le il y a fallu parler caniche d'Azali. Il y a des sao plus que jamais unafiki wa vingu harmu hadisin alimradi wasraban rabani ya wana zambozo yode mana loban na sraban babora kumwambia Salim Hafi na nini ambaye delicatesse yani elegansi ya korongo amba wamlishe les procureurs na juge les acteurs de la justice waja wala boué dossier mahakama pour l'intérêt des Comoriens de elegansi kaya korongo amba Azali anda avait dicté wala boué sous son contrôle na wa evolution na yusmal zababo del cielo on est qu'en fin de parce qu'ils sont pas libres vis-à-vis d'Azali, ils sont tributaires de la volonté d'Azali. Mana wana faida walino aspare vukamala la nomination ou la sinda conserver mon poste mais en aucun cas karna wa banafasi wa mwambilia sam mijambo, donc je leur dis peine perdue. Marhaba menji mwanama Ahmed Burhan. Marhaba menji wa Komoro ganyi wenji kabisa ngar shukuri yao mlungao ompango unu hamadina na mambiani haina wakati jokana nafasi gajoula like wananyasi wajebanu wajeone seze fikra za hao uharima zenongwe kao gazi husua ya actualite simambia lukaya e dossier ya sambi inu tilabeka inu dossier ya sambi inu dossier muhimu harima wa Komori watipia haukahindri weimri ya ka president wa hedaula ya Komoro weimri ya kuzewa ka harenge mapesa ya he Komoro ya bosi wa Komoro sotipia gasina haki rijue eza kweli wa Komoro ngartahau rijue eza kweli eka Ahmed Abdullah Mohamed Sambi ngena mali ya yabo hai Komoro na hukumlwa emalio irengwa iyo wa Komoro chojokubali do kama nadam ya dhulumishi harma mahamili ya kamili na winji hana yabo batina ukaya wa Komori wahunde haki ya hao yani wahunde mahakama ya kweli wanikiwa haki ya hao raba ukaharinge miliard ikao zijo hunda e Komoro zijo betone e Komoro zijo lekeza ufukara zijo toa ufukara ulio Komoro basi wa Komoro ngarukutajia ho dictateur criminel Azali Asumani nye warumsaidia ofujari unu na mdunge na hamwanama Abubakar Hazamba na mumbahizi haruma avion mwedoma hala ya chaze malizo mwedema zirenge na mfangeze judgment za hanyu mbehe haruma mahakama ya international ya bonze yeneze malizo zene zarengwa ya rabbi obanwe Komori liyo leo gasina bezwa ya mapesa ya mapesa ya una ya rengwa beshanga ptingo urenga ya rengwa ni Ahmed Abdullah Mohamed Sambi hamadena mna muhababa chana mle marenge mapesa yao mje mfaidishe wa Komoro na nyina mjokaya wa Komori ngo mwangalia woni wa Komori ngo mdunga woni haina mfanyao ngwao hangao ngo mdunga woni karina habaga wajoka manudia garjo haba ukaya haina ya renda nai ujojijua mabasa mbi harende nai kamtushilonesa enda zibi harende nai Ahmed Burhan Hazamba katina besoin ya littérature katina besoin ya affaire judiciaire wabaliwa preuve irréfutable zibewa kwa mahakama ni warumnegoze media za Komoro mwefanye propaganda ili mshaishi zenrabu no nezenkalizi harumai dossier inu na mreti bawa Komori wa mrabuani wabisihani na nrabu aminishu yofu habagawe na preuve kujaparo zere mahakama Salimu Hafi habago Jose Banki kujazinike mahakama msaidie haba mbedume wala wabano na mzingara kana humpulilia iyonga yone saukaya ye procès inu procès politique na ngajo hisa politique mwanama Abubakar garedao na utimizi wa mpango hatu gamu hazoni hunike intervention ya mwisho kabla ya George Ahmed Burhan Bahe yafanye intervention ya mwisho ujimlise mahadisi rafanya pia ukomplete ndongwe kao ujuhanza uzambe kuja hiwa zamba na hwelezo kaya haina wakati jokana nafasi ngari jore jei harmai dossier inu haukampaka wa Komori wa Parisa au ukweli wa he dossier inu mwanama Abubakar ya wabora wasulia harma inukta mwiso wa kutekeleza yabo mimi Abubakar Wasidabas yekaya amihonadhiri bana yekaya ye gouvernement ya Azali wabalia Sambi
hende harumaze banki ima pesa anu yaliyo wende wayarengi wayadalie uja ajao waja waguaze kofrofor waoneso wa Komori mimi ngamitiari njeni kuopanga ni pesa mishe hitwa ngamitiari mimi ni kuopanga ni pesa mishe hitwa yode nadhiri ni hao bana yode ya maana ya bili ngarinjao haruma konferensi ya Dulu Kamali weka mgelewe konferensi ya Dulu Kamali wala hatokanda yae china kamera hakujipoze ze question yejijibu arelewa nao alafu hakahamba ndongo za santima chakada kwamba hata ndongo zona importance par exemple ikamwishezo dhafur bunu ya nabia mjolila mezo bunu ahadia hindri kajamba gutamenge mjwezo dhafur bunu ya haba mjolila ibanu mjolila hindri chakatu ha mezo dhafur bunu ya haba yo un deux comme il manque des arguments hamba ukaya vala nini ngapsikona kasambi havaye julaila hakaze hagali chaka mtu jola mruhindi ni exactement ça veut dire hanjia harume personnalité ya sambi iliyata wanaondoka uhanza sambi haukaula fundi ya welezuka ya balola tifundi mtihadali hene kandu ila nini kamtujua za barindi mole mbola ya paro ayatullah bale shakongeza lo paro ayatullah bala derrière noi balanga mwala mambi zlo derrière de là donc ça veut dire ha comme des nègres personnalité chakana kwa ndongozi husu aspect économique deux nimelezuka ya banu yomkinishiha ekihale ngabondwa lokomori rupora Obama na butu mpakabu Obama abusabdirka ikasambi onangamina omjini hatu ekamdwa labushini haja etopora rasiraka hapara ratinana we labushini haja donc ya mazina mtoka ziwa wono itokile omro ke Faransa se Komori mrapora makro ngalona donc hizo namna ya yo mazina donc sambi haka haruma za sharabu zozonti pia hasizahe hajibione kulturi ya Iran hajikomporte kenila wakomori mkaza ayatullah shayeye motsaho ya irumie ila ya denigre sambi ya unisokabala sambi harumale dinalilane mavazi yana hadihuyandui odingoni bala ça veut dire ewo mremlo mfanya enquête parlementaire no de anji haruma personnalité ya mwanadamu est-ce que zinongozonga zidunga nao utunongozo dunga nao hata deux nimwambie ni ukaya vanu wakomori kwa tuta procédure voilà les décrets les jokai sino ajanya il est jokai sino le 24 isinyo le 25 on n'est pas là aujourd'hui mradi ukaya ngabo mapesa ya hibwa aujourd'hui les Comoriens ce qu'ils veulent c'est l'argent ngalawana donc wowo ngwatsa hawo e mapesa obahanwaliyo on s'en fout na procédure on s'en fout na loi on s'en fout du tout si oranzao leo yenu de mapesa obahamia ndio basi donc hapo nyinyi haukama na nagawa hizo hivi maude mahakama yajukwenda afanywa zima pesa kazi na ufumbulwa yejokumbulwa des procédures kabala ijokola lazima fanya noko kadaka ajafanya ajamlo abo yo trahison faux usage de faux sijini nini ils ont des charges yajokoni kiwaso kema pesa kana ufumbulwa hata mapesa chango chote wa matake harma faux usage de faux procédure wale document ila wisinye avant ya ila sijini nini cha wallahi lazim kwa nini ushinda hata kubalia 1000 euros kwenda la justice kwa nini ushinda hata kubalia 1000 euros kwenda la justice donc abantu hamanda wao kwezi wananyeswa Komori tizamba adigamde je banu sikatu défendre sambi mimi personnellement sambi nikamji olewa njaporo fanya kati president njaka Komori deja mimi ngenje na mbukaya mimi ndo karibu naye si ndo mahindu naye sambi yeka nji mikamji shaula mwanadamu donc mimi tizalo harma epoku na disona wa politiki wakati wa donc adere fikira zake jawandu wenji ngabwandu wakahame period ya liswali waideze fikira zake ngabakame period ya taki wadere yodeli wolo mitadere za fikira zake parce que wede mru kawo hanenterese itongeza tinjia harma politiki Komori shami mimi tinongo ka parfanya hazlami nae ola muhumjua madeli wandu adingo mikamji ola mikamji japaro nikomkondo jao paro muona wolo mitomjua hamandani donc abato kwanza nabe hivi sisi roban leo singarwanilia haki ya mwanadamu dhulumishi ya wale wao ngarjuwa nilia woi na ngarjuwa nilia wao maudu tele kangwa dhulumi wao ndio wale wakaona sisi ngarimo banu kushanga ngarwana na dhulma itifanyishie mwanadamu yatudhulumisha basi haukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haba haina ambiwaziwa na zimurao mwanadamu
utojishinda wazizia mruto zamba ikata wezamba kunobuli wozambe ngajoka jalaho mruto kozwa mu ndo zorfanyao ngasina droit yo handa leo ikama udwe droit no rivuliwayo ngajokoza zemu okizo zorfanyao wananeswa komoro sirlovano skartu jua ikasambizo kule haringi mapesa ya ukarja komea ikakarja renga ka yotikana kurifanya hata barongo siwasai shezo ranzao de dhulma arditina tia habitude yokwa komoro wadwambilwa kweli parce que kaka kantierinu ngato conduise wa harma zina bozinu hata jerangamiziwa sha lazima rambe assez il est moment iko komori wadwambilwa ze kweli mimi zomsahau ngamsahau mahakama wafanye contre enquête et contre enquête inu ngefanywa harme membro wakane commission d'enquête inu wanduwa jukaya eza bari hindini enquête ya fanywani wandu watano ya bali wandu waili ya ebeshi wa mdukaza iyo yeza bari hindini wandu warau walona raporo itokubaliwa sheya wandu waili ikubaliwa za bari hindi eske banu waili wandu kwa jaihuza yo question posée parce que hena dawa walo problem ya kufanywa ça veut dire wandu warau wajambo kayofo rapport hiyo kija lazima mahakama wairenge ya lazima mahakama wafanye contre enquête watahewa juu wa convoke ze clans nuzo waili heno ndo wajeleze shamngoro hama ndongo demana mtu habyo ka Kamali hafanya ila henda propose azali kamjuhulizainu ikaona hulizainu nunga kabla osambi abona abandone wala na regeinu kartu jua promesse yafanyiliwa kartu jua hali kwa hili chez réalité ketar mwanketila amera porozu Kamali donc yebenge abo wanama komor amande heli hiyo osarenge wakati mwingi sina 1h30 donc tutona kakairi kazimbabi yabo rie hembabi izohanda shau kaza yabo ngana mabini hukaya sisi ni mruzi sabo eba mhafili haza baringi mimi hema na roha nenda bonze nena kaili hema hangulo na yoleo he akili yangu Mwenyezi Mungu yaniba sina ukubali mdu hamasa limuhafi yani rohore dohone sasa limuhafi ya ukaya ngamjokangwa mondrago pwemba ya jokangu ndedo nai shanga mweli wakawa nungundedo nai katuni hadaya hizo mita hao ni uone to ni wandu muzi sawa kabanu hafi handini bali salimu hafi ulabani hangu hobana hema mwangu amjokani tumwa hale wana ya wale wenu do muone sokaya bali mimi sidaga ngamjokamo ngoni bio shanga wena mfuraha na mitibanda yo disha ngamuono kibao ngamuono buambao ndago ngamodisha ngamuono buambao zendrago hizo atujopiruka ya banu aboze nongo ya jamba bano msasaula bala hari convaincre bala sari batte bala sari domine non ngarjwa kangango ndabo ngarjwa kazunu mshili wa ndabo zenongo zinu tufani wa ndabo ngarjwa hisa ndabo shayo kena huzia zitidhuru sambi parce que ça ndongo yinu ikabla azimu ya hukaya karna kwana ubira procès ijokandra hafu ikakabati preuve za mapesa yo kabati preuve za virma bancaire yo 2 ikakabati ushahidi wa delegation ya he gouvernement ya Imarati wajawa watemanye raporo ila wajanga kweli sisi rimika sambi mbahendu kadha yoke lazima presence physique yawe kia imanaba ngo do sambi afanya mikataba nao sasa mbika afanya mikataba nao ngomra jine donc ikaba jambo ndiham banikiwa mu passport mratustahiki wo Emirati wajiwajelezea abo zabaridi mwamnika mtu ye passport no mkataba rakarafanya no mkataba kaza abo Emirati wajiwajeleze galona shahaina procès ijofanyiwa à l'absence ya Etazemira yo procès angabu donc heli ijofanyiwa ngatofanywa Mandela Barwani ngatofanyiliwa ezifungo zifanywa hoda ho Beti Salama wanduwa paro pale wajewazi wambuka ya maramanga bo corona heli mbria tu paro pale kana ujwa huja watesa mbigulanda ya eche wende wa mjuje warota ha mwishilie apre wajambe kaya sambi harimadiza kana ujwa votewa abodas ya rohe indafanya dosema ndani yae marahaba benji ya goda patient ndio afanye traitement ya patient wajombe kakati na accès au jambe komori pemba yo demisi marahaba ji manama Abu Bakr Said Abbas ujulahe sirno ya Lefan Sambi huonesa uraji
muhtasari wa hema hadithi hatu na nizota hawa komori ukarichikubali rirendo malabari chikwa rirendo wanatiti na wandu wajo harmaze media wejawe habaze rabozinu wajo kaya osoni wao ngabandu rekawa na shewa rekama bani hao rekawa huwao warambu wao zendaboza hao mwanama Ahmed Burhan gawe na environ 5 minutes ufanye conclusion ya mpango na hoshelizana ukaya baishwa maudu riparsa wandu walo tayari ya huja warongowe aferinu hatosi kuja ukazaba hanu garjo huja iliwa komori washinde warambue zenrabu za josi omkabaya wa josi wa komori wanzoa ambarkewa harma histoire yahi aferinu garishele mwanama Ahmed Burhan. Naam, mesortor mo invité Rafsanjani ajala gwe article 13 mana apparemment Abdul Kamali na hafika waso kuramba wao hano sikalia sama. Bon, shukran. Donc kama hatsejile wo hatsisikitisha usafi. Mana Abdul Kamali wafanywa kanish na Azali. Azali a son bec à Singia et Makamani n'est la Singia. Donc il les a envoyés au front. Mais ça n'engage que. Ouais, force, ouais, force, ouais, ça n'engage que. Voici donc Tariro Mouja. Karakonda Abdul Kamali, Ajar débité littérature, c'est la justice de la rue. Karakonda Salima Fi Bababa. Ajar débité la justice SRC de la rue. Rangu watsawo wangiama aferi ya mahakama na waingie sahe. Rangu wangia aferi zini na waingie sahe. Babo hamutafsiri toba kwamba usausikitifu akozi ya Abdul Kamali ya enquête parlementaire ya ngamia. Kashinda permete wa Komori wa jua ifedayangia katwa sambi hali ya rumilwa kashna permete wakomorwa jwa ifedayangia nyengi katwa ekililu hali ya rumilwa kisaje na hali ya rumilwa kashina yatongeza rajwa hasare hijio murmwe yezi ha mara yangina sisaha wantu warenga Bashar Kiwani wafanya mbayo preuve. Mana serikali ya wafanya appel à des privés wa ma privalo na logistiki hamwa mission zo hijiri. Na mfano nurenga ubano wa convention ya sinya 2015 na mtero msaidie yorongula lika afanya opération spente économique kadunga d'ailleurs na loi ya 2008 nazo afanya appeli à des privés wala na logistiki zinationalités za kodwa Dubai. D'ailleurs yo mengo matu ya tongezamba zinationalités zini zitala zingameno ya mwantu kala zimwani mana bani question kama la kula journée imaginer banu doit vérifier est-ce qu'il loi y applique quoi conformément aux dispositions zaka prévoywa donc amal ka travail hallo donc à la tia comme ushabaha wa ujwa zaijiri ya ukorije zahijiri wami nsimaliza Dhulkamal na hafi na watu wa serse amba wasirabandra makini wasujua preuve ya sambi amba abola mkarakara wa 105 millions 135 134 zo c'est des preuves tangibles lazima wake ma témoin oculaire confrontation lazima wake trace ya chèque, trace ya virement, trace ya transfert, chongozo tananzima, baadi tewa avoka wa sambi, na sambi wa demanda mbazunduzo saha kasatwaha. Donc wazali, usiti trompe. Quel que soit, ndometo ejiroba dameso, wasine kazi chongozo kazabira hekalteyo, babo ipreuvu, charge ya corruption karerenga, na babo tsokense rongomba ini emprisonnement politique. Hama hawandu wangina leyo banero wabo na ika Dhulkamali na Serse na Hafi kamwari bingia preuve tangible ya enrichissement ya sambi yani continue na marque yani transfert wantu aliza nationalité na zinationalité zozo
na bwano zare mana zo pia sijuna be kam shin marambia mbasambi wa uzu nationalité na bashar warefe dawe hens bavuli rista elema zo zije be ausikitifu sapon kia bashar amanda approché wamba sur question karaporo zambilo amba wa wantu waka installe wangina wakufanya passeport des passeport adul kamali wewe makizo sambi ne rina unanimité hamwe kampiti na kusema mwambie mwanzangu wamba kara shangaya wala kara labi karto labilia azali atujua fanye yonsa atofanya sur sambi dem sitomba azali atolansi ro hadharuba na wala hadharuba kila kai hensi to bintu so halini yani azali kero mwambeni njema itofanywa fo wanyangu. C'est malheureux ce qui s'est passé aujourd'hui à Mwensiatu. Wanturudhul Kamali na hafi wajamba wa intervenir hamwa domination preuve waja wasrambia tongo nyengi autour de la loi na wele tongo moja loi yo surumi la ta paraleo sena zala sirumi ya shidzani loi irumi na sirkazi zabira tamsaidene irumia loi ishtakiwa cour constitutionnelle a avalisé be o wajamba ko jorba preuve wajamba ko jensa mbasamba ibi kawari samba ibi be marongozi ya slati ya kombo haiba ulawa no yana mar yani sarwambie Dhulkamali na hafi amanamlishe beznaibu betu waswamihi manat mezmori wale tuandwa kana lagwa selon leur volonté yani azali il est perturbé en ce moment maintenant pia waelewa il a perdu la bataille de la communication mwanyangu tushambia bana grâce à zilfanyao donc azali harma solitude yo harma deboario hama situation yo awatoli amato ambia mana namfanye tongo quelque chose yo demana wadwahima ben fikramba tout ce qu'ils ont dit wa komoro lo ambas letamba baba uzao mwanyangu kartolala ne coach ner m'inviter Rafsanjani so m'inviter meso mana timono akahamwa shehunu mana simaliza babo na umwambia Dhulkamali na umwambia Azali na umwambia bani namba i débat leo ikamwa preuve na l'irréfutabilité de la preuve il déplacé à Taijengia hama tuya détention hama détention abusive vanu question essentielle le léo des détentions abusives arbitraires yo toujours réglé wa mjuge sambe à côté babo nwambe bo simaza mwanzangu Karavi mwambe namba question le otena do kamba morda de zone shabe to para katwangina jezeleze sirkali wandi se question selon une procédure classique enquête de police juge d'instruction ils sont confrontés au problème de la preuve et de son irréfutabilité wakatuo wababania de malakas para preuve. Et au dernier moment, Waja s'est activé, il y a déterré. Au dernier moment, il y aura article 13, article 2013, mais Mordali Rafsanjani, Agnesa, article qui est toujours armicha, Hamweka Sambi, pour de nombreuses raisons. Ce par laquelle ils évoquaient des raisons essentielles. Ils démontrent en Bawanchuan qu'Achnam confondait Sambi, Hamwa charge za détournement. Loi 2013, il lui a déjà qu'il soit appliqué. Mais what a appliqué au dernier moment? Loyau strongo amba. C'est pas un juge d'instruction, c'est pas un procureur. Dans la semaine on a fait établir à juez Marquez Aïba, mais c'est un commissaire général. Na commissaire où Waka prévoit dans le cadre de la commission de lutte anticorruption. Maudalem Joao Mfalme Azali, Mwezimbu Azali, Mwezakil Davirwa, par un simple décret, Awe Louayo,
a cédé la commission de lutte anticorruption, yo eche il y a toujours un nommé procureur, il y a un nommé commissaire général. Un rejoua marqué Sambaziba, ne kaibi kisaje de iyo kay toujours afanchia mana azali l'arroseur arrosé ayulu wozuzi par un simple décret. Voilà où on en est aujourd'hui. Donc Dulkamali na hafi kawaka efficace harma littérature ya leo kawasi même au courant wako divaguer. Marhaba benji mwanama Ahmed Burhan, marhaba benji mwanama Abu Bakri Said Abbas. Ngamu mshukuroni wakatika huu riubiti vanu ndamina hina ni mwana nasi barufi kawa intervenir par téléphone. Riubiti sinatongoza kuseneleze. Vale naam. Rukolina Dulkamali aja jibu zireproche afanyozo hamwe enquête yahe contesté. Min humu wapoyo ke la horegea. Dulkamali arongwamba ala Abu Dhabi Ambilamba Sambi a marqué a bouclé rapport le 8 décembre 2017, si je ne me trompe pas, ou 2018. Or, Mission Abdul Kamali à Abu Dhabi, il fait entre le 10 et le 12. Or, mais moi, je suis allé à Abdul Kamali, j'ai dit, si je suis allé à preuve tout, Garjo hunda wakati mwanama Ahmed Burhan, jordi ranjeze, ele mazasa ya. Dubai kabla abi Abu Dhabi Manama Ahmed Ahmed ananiambia inu aferi kao ngiona daraja zinji karna duaza na nuktenga nzima garjo ho daraja zetu zinitena ilirike juma ushanshi e aferi inu wakomori wajue waishie haina ndongo ya husu e aferi inu ili wajue ukweli nezendrabo zilo harama aferi inu abongwe wanama ngashukuri yao rifanya zile razili za puza dakika 15 za mpango wa hangu dami ni wanama watukufu kao mwaono ze visage zao vanu Ahmed Burhan ni mwanama Abu Bakr ni mwanyasi Mohamed Baruf ikao ha intervenir par téléphone mkawenji mwadunga umpangonu na singare ndo na humshukuriani na mwambia ni ukaya hamani na zaba hina wakati karnauzia ujavanu rimjulizeni ezilio komori rimjulizeni ezilio ubahanu mkomori yaliyo haswatan karnauzia ujarimshangirishani rejaremelezani e aferi inu ubahanu ilio haukahindini inuti aferi hamadezi aferi haukaya inu aferi rabokaya ze mapesa ya kuze wao kaya sambiha ya deturne wakomori waniki wao wakomori ngwa jula wao sikini hapo lazima wakomori wakihashiri wajue mapesa yanu yarengwa ni ndovi ya njia ndavi enga undavi na nini ya komori na mjokaya dunia ubahanu ilio leo beiswanti ya sindanu ye kiha barini teknoloji nge permeteo wanduwa parisa enti ya sindanu abongwe wakomori kaba hibwa miliard wakomori ngwanza uze miliard katutaha mrebalie mabuku katutaha mrebalie majaka katutaha mrebalie literature hamani namne mwanama Ahmed Burhan yazaba ya jai ile shay wakomori kanzo mrebalie preuve ya jai ile shay mahakama ya komori ya juge Ahmed Abdullah Mohamed Tambi sur la base de preuve kaharinge mapesa yanu yarinike sisi wakomori rirumie ritajirihe rilowe rilawe o problème shina jana zidio komori abongwe wakomori makati ya mwisho yanu gamonao wandu walio harma serikali ya ferinu ngoivumbao haku ngoivumbao harma ze media ngoivumbao mahala pia ili waonese ukaya ya ferinu ngendao na utushe insha Allahu asafe wa imma wa komor wadunga ngao hangao wajue ekaya ferinu geijujao hau haki au ngejujao batina haki yone maneka wandu wenji majurist mengoni mao Rafsanjani ngamumjuwao mandu wenji wa droit wa sharia waziha waonese ukaya engea ferinu ika fonde juridiquement ijo kay say juge warangu hale haukaya keja jorenga panza hamadali wa imma ya ferinu holeta hole horenga panza jinji hamada balu na bumdia unukaya unumpango wa siasa na mpango wa siasa uo mpango wa ndrabo uo mpango wa adui uo mpango wa maluni haizo ngamdu na optimizi ni mambe nukaya sisi waru wenji ikao si udunga ya ferinu owenji wa hatu si Karimji Ahmed Abdullah Mohamed Tambi si Karimji ekati hamwishia kajaparo ni kompono kajaparo kati wazima da sinaye wale jonkiniha ike kwartu anisa fikira da sinaye wa imma isuala kati yabo haina mkomori kao gariona ukaya gudulumishiho harima makati rilona yanu lazima rishemeze leondae maudundawe iyo ndiye maana boko karnauzi ya ujabanu rejare denose wandu ikao ngwa dhulumlao imaisha hao haufungwa hahulwa haudhulumlwa harima ezinu hata pakada yabo wa komoro kanyiwanje mdunga kabisa kanuna mshukuriani na mwambia nukaya
Lamine mwana ma Ahmed Burhan karnafsi ya jabanu rejali mjulizani ezilio Komor ili mke hashiri mtikubali ya ORTC ikao irendeha organ ya propaganda waja wa mjazani mashisho ya hanyu ya ndrabo na mafelewa mtikubali ze media ikaonga zirongo leo e serikali watina ukubali wandu watohe serikali waji warongowe waja wambiani izo wanzao mwishie wa Komori na mkihashiri haina sijojiri harama ferinu garjo huja rimambieni na nyam jokaya informati jao na walindao mahakama ya juu ya Komori yani de Cour supreme de azali amba kuru na walindao wajitamke harama ferinu katujua waliojitamkaje wala yabo haina wakati johuna wananyasi walio tayari ya hujari hadithi na sinao garjo jabanu rejeni hadithi zeni rekani ya ferinu rekani raji hata mpaka yabo gardo na kaza kifumani wa ima hama kawaida gartimizio hele jimbo la revolutioninu ekema nyasi Ahmed Burhan kwa hongo masihu rahana hunula ya hujojua ye ni mnarepo risari msalie garhu shukuri yao ekangu bakshobanu kawastabu womru wa he platoinu marhaba menji aya odan amdoni kama ribanta makukia maua hijadai zi alfu kumna zalfu silmo kwa rejia